Manipuri COVID-19 positive oiba masing ka hena hengalakliba asigi yenglaga laingak na ngasidagi hauraga tha asigi tarataret fauba Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Churachandpur amasung Ukhrul district singda curfew thamsankibadagi district sing asigi mafam sing khuntak lansikrai ana laing amasung essential service ki natana lambida gari chenakhidei district sing asigi tongan ba mafam singda dukan amadi kaithel sing thonglon khi loinana lambida mi chanakhidei essential service ki natana atai loisang sing thonglon nakhi adum oinamak pharmacy amasung sasan gi hidak yonba dukan singdi adumak hangnakhi Amaromda district police singna curfew thugaiduna thorakpa miyoi sing laksanaba thabak paikhatli Oinam Kendra ki oina Community Hall Isolation Center thamnaba ngasi Kendra sigi MLA L Radhakishona SDO medical staff police amadi atai stakeholders singa punna Thambal Mari College ki oinam gi fibam hakthengnana chatuni yengsinkhrai Defense Research and Development Organization DRDO na puthokiba anti-COVID-19 oral drug 2-deoxy-D-glucose 2-DG-bu laichada si lamthengnabada tangai fadana emergency ki damak sijanabada Drugs Controller General of India DCGI na ayaba pikrai Hairiba drug asi moderate gi severe oiba COVID-19 patients singda sijanaba yare haina DRDO gi maikei gi phongdorakli 2DG hairiba anti-COVID-19 oral drug asi DRDO na Hyderabad based Dr. Reddy's Laboratory ga khusamna duna puthokpani COVID-19 laichaki anishiba web lanthengnari ba chairaga sida miyam gi semitlon fibam sokchilakpana jiribamda leriba tongan ba microfinance sales sandokliba loinana Marup Toriba Singasi Matam Karagi oina Sendoi Komba Lepiu haina Jiribamda leriba Mahiroi Loop MSU MSF Desam Amadi KSA ki maikei digi phongdorakli National Amadi State Highway singda driver singna chathok sasin tawbada anayek asopan yaurapada manak nakpa hospital da pukhatuna ahan balaying pinabahonabada mateng oinaba Transporter and Driver Council TDC na Driver Union da ambulance amakusina kray Medellin gi maikei digi first aid ki kit su khudol tamkhi Madrid Open quarter final the German macha Alexander Zverev na tournament asi mangarak lawkharaba Rafael Nadal bu taruk mari da maithiba piduna semi final changkhrai semi final da Nadal na Austria macha Dominic Thiem ga lamba tawnaragani haukiba kumjali singni tara tare tagi Rafael Nadal Madrid Open amukta lawba ngamdana lakli